FM Tasikmalaya. Alhamdulillah bisa berjumpa kembali dengan Anda semuanya. Saya Ambi Abu Fatin dan juga Ustadz Ahmad Fauzi Ridwan dalam program kita semua World Quran Hour Tadarus. Tadarus Al-Quran online on Zoom yang diselenggarakan atas kerjasama Amazing Academy dengan Yayasan Warisan Ummah Ikhlas Malaysia. Didukung oleh Akademi Sinergi Ikhlas untuk berbagi sesi tadabur dengan Anda semuanya. Dan Alhamdulillah, sahabat MGTV dan juga sahabat Bela Salam turut menyebarkan semangat Al-Quran ini hingga ke pelosok dunia. Baik, di hari yang ke-28 tentu saja kita akan melanjutkan tadarus Al-Quran kita di juzuk yang ke-28. Sebagaimana tadi telah diawali tadarus kita Ustadz Ahmad Fauzi Ridwan. Untuk itu, Anda, sahabat MGTV dan juga sahabat Bela Salam, juga sahabat-sahabat yang sudah bergabung di Zoom, silakan Anda bisa mempersiapkan terlebih dahulu mushaf Al-Qur'annya. Di juzuk yang ke-28, muka surah 542. Ya, sekali lagi, juzuk 28, muka surah 542, surat Al-Mujadalah atau Al-Mujadilah. Dan giliran Anda nanti akan meneruskan bacaan yang telah diawali Ustadz Ahmad Fauzi Ridwan tadi hingga ayat yang ketiga. Baik. Seperti biasa sebelum kami undang Anda, sebelum kami jemput Anda semuanya berinteraksi bersama kami, kita awali terlebih dahulu pagi hari yang baik ini dengan sama-sama berdoa dengan doa yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di penghujung Ramadan ini Allah menangkan kita semuanya dari segala bentuk pertarungan, baik melawan hawa nafsu maupun juga pertarungan untuk melawan berbagai macam wabah yang sedang diturunkan oleh Allah SWT ke muka bumi ini. Sekaligus kita juga berdoa, mudah-mudahan wabah COVID-19 ini segera Allah angkat dari muka bumi dan kita semuanya diselamatkan dari berbagai macam penyakit berbahaya yang lainnya. Kita juga berdoa untuk kebaikan diri kita, keluarga kita, bangsa dan juga negara kita. Mudah-mudahan Allah SWT berkahi kehidupan kita. A'udzubillahis samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rzuqna haqqa tilawatil Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wahsyurna ma'a nabiyyika sallallahu alaihi wa alihi al-akhyar. Ya Allah, beri kami rizki, kemampuan membaca Al-Quran dengan baik dan benar. Beri kami rizki, kemampuan membangun kebersamaan dengan Al-Quran sepanjang siang dan malam selama kehidupan kami. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai wasilah yang mempertemukan dan juga mengumpulkan kami semua dengan kekasih-Mu, baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak di surga Firdaus. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wazidna ilma wazidna ilma. Ya Allah, manfaatkan bagi kami segala hal yang telah Engkau ajarkan kepada kami dan ajarilah kami segala sesuatu yang bermanfaat bagi kehidupan dunia dan juga akhirat kami. Ya Allah, ya Allah, tambahkanlah kepada kami ilmu Al-Quran, tambahkan kepada kami ilmu Al-Quran, tambahkan kepada kami ilmu Al-Quran. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhum ma nusina wa 'allimna minhum ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alhu lana hujjatan la hujjatan 'alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, rahmatilah kami dengan Al-Quran dan jadikanlah Al-Quran sebagai rahmat yang mampu menghadirkan kasih sayang di tengah-tengah kehidupan kami. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai pemimpin yang membimbing kami menuju surga dan juga ridha-Mu. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai hudan, sebagai hidayah, sebagai petunjuk yang mampu menjelaskan kepada kami bagaimana seharusnya kami menjalankan kehidupan ini sesuai dengan yang Engkau kehendaki. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai nur, sebagai cahaya yang menerangi kehidupan kami di tengah-tengah gelapnya dunia karena kemaksiatan dan juga kekeliruan kami. Ya Allah, ya Allah,
Berilah kami kemampuan ya Allah untuk bisa membaca kalimat-kalimat-Mu dengan baik dan benar. Beri kami kemampuan ya Allah untuk bisa menghafalkan ayat-ayat-Mu ya Allah. Beri kami kemampuan ya Allah untuk bisa memahami dan juga mentadaburinya, sekaligus juga mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari ya Allah. Ya Allah, ingatkan kami dari segala hal yang telah kami lupakan daripada Al-Quran, dan ajari kami dari segala sesuatu yang belum kami ketahui tentang Al-Quran. Ya Allah, beri kami rizki, kemampuan bersama dengan Al-Quran sepanjang siang dan malam selama kehidupan kami. Muliakan kehidupan kami dengan Al-Quran. Jangan sekali-kali Engkau hinakan kehidupan kami karena ketidakmampuan kami mendekati Al-Quran. Allahumma ja'alil Qur'an lana fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fi yaumil qiyamati syafi'a wa 'ala sirati nura wa ilal jannati dalila wa minan nari sitra wa hijaba. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai teman setia hidup kami di dunia ini. Jadikanlah Al-Quran sebagai penghibur kami kelak ketika kami berada di alam kubur. Jadikanlah Al-Quran sebagai nur kelak ketika kami berada di atas sirat-Mu ya Allah. Dan jadikanlah Al-Quran sebagai syafaat kelak ketika kami berada di yaumil kiamat. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai dalil yang menuntun dan juga membimbing kami menuju surga dan juga ridha-Mu ya Allah. Dan jadikan Al-Quran sebagai hijab yang memelihara dan juga menjauhkan kami dari siksa api neraka-Mu. Allahumma ja'alna wa dhurriyyatana min ahli al-Qur'an. Allahumma ja'alna wa dhurriyyatana min ahli al-Qur'an. Allahumma ja'alna wa dhurriyyatana min ahli al-Qur'an. Jadikanlah kami dan juga anak keturunan kami sebagai ahlul Qur'an, sebagai bagian dari keluarga-Mu di dunia ini, sebagai orang-orang yang cinta dan dekat dengan Al-Qur'an. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام والقرن ومن سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sahabat Al-Quran yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sahabat MPTV dan juga sahabat Bela Salam. Ramadan dinanti, Ramadan di hati. Apapun yang terjadi, Ramadan kita harus tetap penuh arti. Jom kita mengaji setiap hari. Kini saatnya kami mengundang Anda untuk sama-sama berinteraksi bersama kami, bertadarus Al-Quran, dan sampailah kita di juzuk yang ke-28. Anda yang baru menyimak program ini, silakan Anda bersiapkan terlebih dahulu mushaf Al-Qurannya, juzuk ke-28, surah Al-Mujadalah atau Al-Mujadilah di halaman 542. Muka surat 542. Ustaz Fauzi. Baik. Bapak Ibu, sahabat Al-Quran, nah, insya Allah sudah bersiap di Zoom. Ini ada dari Bandung nih, Ustaz. Ada Ibu Rini Salmon. Baik. Assalamualaikum Bu Rini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa kabar sehat Bu Rini ya? Alhamdulillah, Ustaz sehat? Alhamdulillah sehat. Baik, sahabat Al-Quran kita, Ibu Rini Salmon, insya Allah akan melanjutkan tadarus Al-Quran di surah Al-Mujadalah ayat yang keempat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman lam yajid fasyamu syahraini mutatabi'aini min qabli ayyatamassa. Wa malam yastati' fa it'amu sittina miskina. Dzalika litu'minu billahi wa rasulih. Wa tilka hududullah. Walil kafirina 'adzabun alim. Innal ladzina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubital ladzina min qablihim wa qad anzalna ayatim bayyinat walil kafirina 'adzabun muhin.
Yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu. Ahsahu Allahu wa nasuh. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Baik, alhamdulillah rabbil alamin. Sadaqallahul azim. Ya, terima kasih Ibu Rini Salmon yang telah melanjutkan tadarus Al-Quran kita sampai ayat yang ke-6 surah Al-Mujadalah. Untuk itu kami undang kembali Anda sahabat MGTV dan juga sahabat Bela Salam untuk melanjutkan tadarus kita. Ustadz Fauzi. Berikutnya Ustadz. Ya. Ya, rasanya ini ada Puan Latifah dari Malaysia. Oke, baik. Assalamualaikum Puan Latifah. Waalaikumsalam. Apa kabar, sehat Puan Latifah ya? Alhamdulillah. So, hari ini tidak ada PA ya? Tak ada. Selalunya ada PA ya, personal assistant. Hari seorang aja ya. Sahabat Juli bagi WhatsApp, tetap tengok tapi di pejabat. Iya, betul. Baik, sila. Puan Latifah akan meneruskan tadarus Al-Quran kita di surah Al-Mujadalah ayat yang ke-7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Ma yakunu najwa sulasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa. Baik, Puan Latifah sebelum disambung boleh diulang dari ma yakunu, tanda wakaf yang terakhir tadi. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum salasatin. Okay. Ma yakuni min najwa. Ma yakunu min. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dzalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kanu summa yunabbi'uhum bima amilu yaumal qiyamah. Inna Allaha bikulli syai'in alim. Alam tara ilal ladzina nahu 'anin najwa. Alam tara ilal ladzina nuhu. Alam tara ilal ladzina nuhu 'anin najwa summa ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil is. Wa yatanajawna. Alam tara ilal ya, wa yatanajawna bil ismi. Di hujung baris. Wala tanajawna bil ismi. Wa ya, bukan wala. Oke. Wa yatanajawna bil ismi wal udwani ma'siyati. Wa ma'siyati. Wa ma'siyati. Ya, boleh dari situ terus. Wa ma'siyatir rasuli wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihillah. Baik, boleh dicoba dari wa idza ja'uka. Wa idza ja'uka. Wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihillah wa
ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس Jahannamu yaslaunaha. Boleh diwakaf dekat sana. Hasbuhum jahannamu yaslaunaha. Hasbuhum jahannamu yaslaunaha fabi'sal masir. Baik, alhamdulillahirrabbilalamin. Barakallahu fiik. Terima kasih Puan Latifah yang sudah meneruskan tadarus Al-Quran kita di surah Al-Mujadalah hingga ayat yang ke-8. Untuk seterusnya, ayat ke-9 bisa Anda lanjutkan. Sahabat MBTV dan juga sahabat Bella Salam 87,6 FM. Ya, berikutnya Ustaz, sudah ada Ibu Puri dari Bandung yang sudah bersiap melanjutkan bacaan sahabat Latifah. Baik, Assalamualaikum Bu Kuri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya Pak Ustadz, sehat? Alhamdulillah. Sebelum ditanya, saya bertanya duluan. Baik, Bu Kuri, insya Allah akan melanjutkan tadarus Al-Quran kita di surat Al-Mujadalah ayat yang ke-9. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza tanajaitum fala tatanajaw bil ism wal udwani wa ma'siyatir rasuli watanazai bil bil birri wattaqwa. Watanajau, langsung saja. Watanazau bil birri wattaqwa wattaqullaha alladzi ilaihi tuhsyarun. Innaman najwa minasyaitoni liyahzunal ladzina amanu wa laisa bidhorrihim syai'an illa biidnillah wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum fafsahu yafsahillahu lakum panjang ya, yafsahillahu lakum. Oh ya. Fafsahu yafsahillahu lakum. Yafsahil ditasid. Fafsahu yafsahillahu lakum. Fafsahu yafsahillahu lakum. Wa idza qila suju ya. Suju. Wa idza qila suju fangsuju suju. Boleh pakai zu. Fangsuju zu.
وإذا قيل فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما يعملون خبير. Wallahu bima ta'maluna khabir. Wallahu bima ta'maluna khabir. Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu fiik. Terima kasih. Terima kasih Pak Ustaz. Ya, Ya, sama-sama Pak Ustaz. Baik, alhamdulillah baru saja kita mendengarkan tadarus Al-Qur'an kita dari sahabat Al-Qur'an Ibu Kuri, surah Al-Mujadalah hingga ayat yang ke-11. Ayat ke-12 di muka surah 544 sudah menanti giliran Anda. Baik, berikutnya kita akan kembali ke Malaysia nih Ustaz. Sudah ada Kak Izan. Baik, Assalamualaikum Kak Izan. Ya, Kak Izan, Assalamualaikum. Nampaknya masih ada kendala Ustaz Fauzi. Ya, Kak Izan, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa kabar Kak Izan? Alhamdulillah baik Ustaz. Alhamdulillah sehat ya. Macam mana aktiviti di Malaysia hari ini? Oh hari ini orang sibuk nak raya lah. Oh, sibuk nak raya. Tapi raya tetap ada lah insyaAllah ya. Raya tetap raya juga. Masih PKP dekat sana ya? Masih. Apa PKP itu apa dekat sana? Kepanjangan PKP itu apa? Ya, Maksud PKP itu apa? masuk PKP pergerakan Program kawalan pergerakan. begitulah kira-kiranya. Gitu. Pengawalan. Kalau di sini pengawalan. Ya, kalau di sini PSBB, PSBB. Oh begitu, panjang ya. Pembatasan sosial berskala besar ya, dan Jawa Barat, Bandung ini juga diperpanjang lagi sehingga 29 Mei. Baik, kita kembali ke Al-Qur'an. Kami sampai 6 Jun. 6 Jun ya. Nah, itu pun 29 Mei kena tengok lagi lah apakah kena perpanjang atau tak. Oh begitu. Yang jelas kita berharap mudah-mudahan wabah pandemi ini segera Allah angkat dari muka bumi insyaallah. Amin. Tapi Baik, tak balik sahabat. kampung, Ustaz. Iya, tak pulang kampung ya, sama dekat sini pun ya. Baik, sahabat Al-Quran kita dari Malaysia, Kak Norizan Ali. InsyaAllah akan meneruskan tadarus Al-Quran kita di surah Al-Mujadalah ayat yang ke-12. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah dzalika khairul lakum wa athhar fa in lam tajidu fa innallaha ghafurur rahim. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله Wallahu khabirum bima ta'malun. Alam tara ilal ladina tawallaw qauman ghadiballahu alaihim ma hum minkum wala minhum ويحلفون على الكذب وهم يعلمون
أعد الله لهم عذابا شديدا عذابا شديدا. أعد الله لهم عذابا شديدا. Dia ikhfa ya, gunah. Adaban syadida. أعد الله لهم عذابا شديدا Ya. إنهم ساء ما كانوا يعملون. Baik, alhamdulillahirabbil barakallahu fiik. Terima kasih Kak Izan dari Malaysia. Alhamdulillah, selamat raya Ustaz, Pak Batin, dari Sama-sama. kami di Malaysia. Baik, terima kasih. Sahabat Al-Quran kita, Kak Norizan Ali dari Malaysia, alhamdulillah telah meneruskan tadarus Al-Quran hingga surah Al-Mujadalah ayat ke-15. Anda yang baru bergabung, sahabat MKTV dan juga sahabat Bela Salam, silakan bisa mempersiapkan mushaf Al-Qurannya di surah Al-Mujadalah ayat 16, muka surat 544. Baik, berikutnya dari Bandung sudah kembali ada yang bersiap. Marlina. Ya, baik. Assalamualaikum Bu Rini. Waalaikumsalam Pak Ustadz. Ya, apa kabar, sehat Bu ya? Alhamdulillah. Baik, alhamdulillah. Ibu Rini, silakan untuk meneruskan tadarus Al-Quran kita di surah Al-Mujadalah ayat yang ke-16. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ittakhudhu aymanahum junnatan fasuddu an sabilillahi falahum azabun muhin. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Ulaika ashabun nar. Ulaika sebisa mungkin dengan huruf sad. Ulaika ashabun nar. Ulaika ashabun nar. Hum fiha khalidun. Yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayakhlifuna lahu kama yakhlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala syai'in ala innahum humul kadzibun. Istahwaza alaihimus syaitanu fa'ansahum zikrullah. Ulaika hizbus syaitan. Ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Innallazina yuhandunallahi wa rasulahu Innalladzina yuhaddunallaha. Innallazina yuhandunallaha wa rasulahu ulaika fil azalin. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Innallaha qawiyyun aziz. Baik, alhamdulillahirabbil barakallahu fiik. Terima kasih Bu Rini sudah meneruskan tadarus Al-Quran kita hingga ayat yang ke-21. Sama-sama, terima kasih Pak Ustadz koreksinya. Sama-sama. Baik, Ustadz Fauzi.
Baik, berikutnya Ustadz masih dari Bandung rasanya. Ada Ibu Nadia Sanin. Baik, Assalamualaikum Bu Nadia. Salam Pak Ustadz. Ya, sehat ya Bu? Alhamdulillah Pak. Baik, silakan Bu Nadia akan meneruskan tadaris Al-Quran kita di surat Al-Mujadalah ayat yang ke-22. 20 ya? 22. 22. Iya, di halaman yang baru Bu. La tajidu qauman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yaumil akhir yuwadduna man had. Man haddallahu abna. Ahum. Baik, walau kanu. Walau kanu abna'ahum au ikhwanahum au asya'ika kataba fi qulubihimul iman fiha radiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullah Allah inna hizballahi humul Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu fiik. Terima kasih Bu Nadia. Terima kasih Pak Ustadz. Ya, sama-sama ya. Sahabat Al-Quran yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dimanapun Anda berada, sahabat MGTV dan juga sahabat Bella Salam 87,6 FM Tasikmalaya. Alhamdulillah baru saja kita mendengarkan tadarus Al-Quran kita, Ibu Nadia dari Bandung, surah Al-Mujadalah ayat 22. Saatnya kita akan meneruskan tadarus Al-Quran kita di surah Al-Hasyr. Ustaz Fauzi. Baik, berikutnya kita akan kembali ke Malaysia nih, Ustaz. Sudah ada Dr. Fazila Umar. Baik, Assalamualaikum Dr. Fazila. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Apa kabar Dr. Fazila, sehat? Alhamdulillah sehat. Ustaz Baik, sehat. Alhamdulillah sehat ya. Baik, Dr. Fazila Umar, sahabat Al-Quran kita dari Malaysia, insya Allah akan meneruskan tadarus Al-Quran di surah Al-Hasyr. Muka surah 545. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Wa huwal azizul hakim. Huwa alladhi akhrajal ladzina kafaru min ahlil kitab min ahlil kitab min diyarihim fi awwalil hajj. Ma ظننتم أن يخرجوا ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين واعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء
عذبهم عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. Baik, alhamdulillah rabbil alamin, barakallahu fiik. Terima kasih Dr. Fazila Umar dari Malaysia. Yang sudah Sama-sama meneruskan. Ustaz. Terima kasih juga. Sama-sama, alhamdulillah ya. Sudah meneruskan tadarus Al-Quran kita di surah Al-Hasyr ayat 1 hingga ayat yang ketiga. Untuk seterusnya, kami undang kembali Anda untuk melanjutkan di ayat yang keempat. Ya, dari Bandung Ustaz, sudah ada Ibu Dede Kusliah yang sudah bersiap. Baik, Assalamualaikum Bu Dede. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa kabar Bu Dede? Alhamdulillah baik Ustaz. Baik ya, silakan Ibu Dede. Insya Allah akan meneruskan tadarus Al-Quran kita di surah Al-Hasyr ayat yang keempat, halaman 546. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dzalika bi annahum syaqqullaha wa rasulahu wa man yushaqillaha fa innallaha sadidul iqab. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imah qa'imatan ala usuliha fa bi'idnillahi wal yukhrijal وَلِيُخْزِيَ الْفَاسِقِينَ الْفَاسِقِينَ وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ عَلَى رَسُولِهِ مِنْهُمْ فَمَا أَوْجَفْتُمْ عَلَيْهِ مِنْ خَيْلٍ ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Baik, alhamdulillahirabbil alamin, barakallahu fiik. Terima kasih Bu Dede Kusliah dari Bandung. Baik, sahabat Al-Quran dimuliakan Allah SWT, nampaknya Ustadz Fauzi, ya, ini adalah pembaca terakhir kita berikutnya untuk meneruskan di ayat yang ke-8 dan juga ayat ke-9 surat Al-Hasyr. Sebelum nanti kita menantikan sesi tadabbur Al-Quran bersama dengan Ustadz Muhammad Harfiz Hamzah dari Akademi Sinergi Ikhlas Malaysia. Ustadz Fauzi. Ya, untuk penutup kita di hari ini sudah ada Puan Siti Aisyah Samid. Baik, Assalamualaikum Puan Siti Aisyah. Waalaikumsalam Ustaz. Apa kabar, sehat ya? Sehat. Ustaz sehat? Alhamdulillah sehat. Sahabat Al-Quran kita, Puan Siti Aisyah Samid dari Malaysia, insya Allah akan meneruskan tadarus di surat Al-Hasyr ayat ke-8 dan ayat ke-9. Insya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من
من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم والدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Baik, Puan Siti Aisyah, sebelum dilanjutkan boleh dicoba kembali dari walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Wal iman min wad-dara wal iman. Tidak ada wa, tidak ada wad-dara, tidak ada. Oke, boleh dicoba kembali. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman min qablihim. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Baik, alhamdulillahirabbil alamin, barakallahu fiik. Terima kasih Puan Siti Aisyah Samit dari Malaysia yang sudah meneruskan tadarus Al-Quran kita hingga ayat ke-9 surat Al-Hasyr. Untuk itu, alhamdulillah sudah saatnya kita memasuki sesi tadabbur. Silakan persiapkan lagi perhatian Anda untuk mendapatkan highlight ayat-ayat Al-Quran di juzuk yang ke-28 ini dan juga mendapatkan tadabbur dari Ustadz Muhammad Harfiz Hamzah. Kita coba-sama Ustadz Fauzi ya. Ustadz Harfiz, Assalamualaikum Ustadz Harfiz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Ustadz Harfiz, sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Di belakang sana ada suasana baru ya? Iya, alhamdulillah. Betul rumah Ustadz nih. Baik, Ustadz Harfiz, juzuk ke-28. Tak berasa memang ya. Macam kita baru mulai program, baru start program, tapi hari ini kita sudah memasuki juzuk yang ke-28. Apa ayat yang akan Ustadz bawakan untuk diberikan highlight kepada sahabat Al-Quran kita? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, Ustaz Fauzi dan sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana biasa kita nak melihat dahulu apakah overview, apakah helicopter view daripada sisi pandang juzuk ke-28 pada hari ini. Dan untuk melihat sisi pandang tersebut, jom kita terus. Saya mohon sekali lagi Ustaz Fauzi boleh bantu saya. Saya tidak boleh share screen. Sebentar, masih belum. Kita ada 9 surah pada juzuk yang ke-28 ini. Kita berikan perhatian sebentar. Iaitu pada juzuk yang ke-28 kita ada surah Al-Mujadalah, surah Al-Hasyr, surah Al-Mumtahanah, surah As-Saff, surah Al-Jumu'ah, surah Al-Munafiqun, At-Taghabun, At-Talaq dan juga At-Tahrim. Ini kalau kita bilang ada 9 surah. Masya Allah, tabarakallah. Kali ini kita sudah masuki lebih banyak surahnya kan pada juzuk yang ke-28 ini. Dan apakah intipati yang dapat kita beri perhatian pada juzuk ke-28 ini? Juzuk ke-28 antara banyak perkara yang dibincangkan adalah tentang komitmen. Bagaimana untuk kita memberi komitmen kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kalau kita beri perhatian dahulu kepada nama-nama yang ada dalam surah ini, kalau dapat saya tuliskan sedikit di situ. Nama-nama yang ada di situ, misalnya surah Al-Hasyr dan kemudian surah Al-Jumu'ah dan juga kemudian surah As-Saff. 3 surah ini kalau kita dapat berikan perhatian, ia menggambarkan tentang komitmen untuk terus berada dalam kesatuan.
mesti bersatu, tidak boleh berpecah belah. Kita baca dalam banyak surah, antaranya bagaimana Abu Jahal ketika mana dalam menghadapi peperangan dengan Islam, dia menggambarkan bahawa kaum musyrikin adalah orang yang kuat kerana mereka bersatu. Maksudnya mereka memahami tentang kesatuan itu adalah satu perkara penting untuk membina kekuatan. Cumanya mereka dilemahkan kerana mereka tidak bersatu atas akidah yang sama. Itu yang menyebabkan mereka lemah. Tetapi poin dia adalah tetap kita perlu memberi perhatian terhadap kesatuan. Itu 3 surah yang menggambarkan tentang komitmen kepada kesatuan. Dan dalam juzuk yang ke-28 ini juga memberitahu kepada kita tentang ada beberapa komitmen. Ini komitmen-komitmen lain, iaitu dalam surah Mumtahanah. Nanti kalian boleh beri perhatian juga dalam surah Mumtahanah ada beberapa komitmen lain, kerana kalau komitmen ini tidak diberikan perhatian, kita boleh lari daripada komitmen yang sebenar. Iaitu kalau kita beri perhatian pula dalam surah Munafiqun. Munafiq inilah perkara terbesar yang akan melemahkan komitmen. Kita lihat sahaja dalam kisah yang ada dalam surah ini bagaimana komitmen munafik kepada golongan mereka sendiri, Yahudi Bani Nadir. Mereka tinggalkan sahaja bahawa orang munafik mereka mementingkan diri sendiri, mereka tidak boleh memberikan komitmen. Maka berhati-hati ketika mana kita berurusan dengan orang munafik, boleh jadi kita akan ditinggalkan di tengah jalan begitu sahaja. Kerana munafik ini sudah digambarkan dalam surah Al-Munafiqun. Dan solusinya juga adalah tentang infak. Itu diberi perhatian dalam surah Al-Munafiqun. Dan kemudian ada 3 surah yang lain, iaitu surah At-Taghabun, surah At-Talaq, Taghabun, At-Talaq dan juga At-Tahrim. Ini 3 surah yang menggambarkan kepada kita, jangan sampai kita dilalaikan komitmen kita. Dengan apa? Dengan harta. Harta jangan sampai melalaikan komitmen kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan apa? Dengan pasangan kita. Pasangan kita juga jangan sampai ia melalaikan kita daripada memberi komitmen kepada Allah. Dengan siapa lagi? Dalam 3 surah ini juga menekankan tentang anak-anak. 3 perkara ini dia boleh menjadi ajrun azim, boleh menjadi pahala yang besar kalau kita berikan perhatian dengan baik. Tetapi ia juga boleh menjadi perkara yang akan menjerumuskan kita ke dasar. Bukanlah ke dasar. Tapi maksudnya boleh memasukkan kita ke dalam api neraka Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita lalai terhadap fitnah yang dekat dengan kita ini, iaitu harta, pasangan dan juga anak-anak. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita lihat surah-surah yang ada dalam juzuk ke-8 ini berangkai-rangkai tentang komitmen. Dan yang menarik untuk kita beri perhatian pada pagi ini, dalam kesempatan yang amat ringkas ini, kita nak lihat antara pembuka dan juga penutup juzuk ke-28. Pembukanya dibuka oleh surah Al-Mujadalah, penutupnya ditutup dengan surah At-Tahrim. Ini ada gambaran tentang pentingnya wanita memberi komitmen dalam agama ini, kerana wanita walaupun dalam banyak surah kita cakap tentang jihad, itu bercakap banyak tentang lelaki, tetapi surah ke juzuk 28 ini memberi penekanan tentang pentingnya wanita untuk memberi komitmen, kerana dengan komitmen wanita itulah yang menghantar kepada banyaknya peradaban-peradaban besar. Jadi kita lihat beberapa ayat dalam juzuk ke-28 ini, iaitu kalau kita mulakan daripada surah Al-Mujadalah, menarik sekali. Kita melihat pada ayat yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Sadaqallahul azim. Ini bercakap tentang seorang wanita berjumpa dengan Nabi SAW, mengadukan tentang perihal dirinya. Lihat, ketika mana diadukan tentang perihal dirinya, wanita memberi aduan kepada Nabi SAW, aduan itu dicatatkan sebagai ayat pertama surah Al-Mujadalah. Boleh sahaja aduan itu tidak dicatatkan. Memadai dengan adanya hadis semata-mata. Bukanlah hadis itu rendah, tapi maksudnya hadis tinggi. Tapi kita cakap tentang kenapa sampai dicatatkan di dalam Al-Quran. Sudah pasti catatan itu adalah catatan yang amat penting untuk diberikan perhatian. Surah Mujadalah
memberi gambaran kepada kita tentang pentingnya untuk memberi perhatian terhadap komitmen wanita. Jangan abaikan kalau ada aduan dari isteri kita. Kita ni kalau ada isteri buat duk je, awak tak tahu ke saya letih dah ni, tadarus sehari. Kan? Jangan abaikan kerana penting untuk beri perhatian kepada wanita ini. Kenapa? Ini menarik juga untuk kita lihat kaitannya dengan surah yang terakhir dalam juzuk yang ke-28 itu, iaitu surah Tahrim. Penting wanita dalam memberikan komitmen kerana wanita dia boleh jadi pendukung agama ataupun dia boleh jadi penghancur agama. Lihatlah pada ayat yang ke-10 bagaimana diberikan contoh wanita yang tidak taat kepada suaminya. Kita tidak dengar tentang keturunan yang hebat daripada perkara ini. Contohnya wanita yang disebut sebagai isteri Nabi Nuh dan juga isteri Lut. Dua susuk tubuh ini adalah dua wanita yang ingkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So kita boleh lihat pada ayat yang ke-9 itu beberapa komitmen wanita. Apakah komitmen wanita? Ada contoh komitmen wanita. Yang pertama, wanita yang suaminya baik tetapi isterinya ingkar. Itu kita dapat lihat dalam kisah Nabi Nuh dan juga Nabi Lut. Itu dirakamkan dalam surah At-Tahrim. Dan kemudian kalau kita lihat ayat yang seterusnya, Allah memberikan perumpamaan pula tentang isteri Fir'aun. Isteri Fir'aun dia terbalik pula dalam keadaan suami jahat Fir'aun. Kita kalau tengok suami kita jahat, cek balik skala dia dengan Fir'aun. Kalau Fir'aun itu skala 10, suami kita skala berapa? Kalau setakat skala 1 tu janganlah sampai kita membenci dia. Kerana ada contoh isteri yang amat baik. Iaitulah Aisyah. Asyah dan sebagainya lah. Berbagai nama dekat situ. Kita boleh refer balik dalam sirah. Tapi poin dia adalah itu adalah isteri yang baik dan suami yang tak baik. Dan kalau kita lihat satu lagi adalah contoh Maryam binti Imran. Ini adalah contoh seorang wanita tanpa suami. Seorang wanita tanpa suami. Tapi kita akan lihat di sini adanya keteladanan Nabi Musa alaihi salam, generasi yang seterusnya. Walaupun tidaklah kita cakap tentang Nabi Musa itu anak kepada isteri Fir'aun, tetapi keterkaitannya itu tinggal di dalam institusi yang wanitanya baik. Dan dalam surah Al-Qasas kita akan melihat bagaimana kisah-kisah wanita di samping Nabi Musa alaihi salam. Masya Allah, tabarakallah. Penting juga kalau kita lihat bagaimana daripada Maryam binti Imran, di situ adanya zuriat yang bernama Isa alaihi salam. Masya Allah. Bila wanitanya memberi komitmen yang baik, kita akan melihat adanya zuriat yang baik. Sebab itu seorang suami, bila kita berkahwin, pastikan wanita yang kita kahwini itu adalah wanita yang siap untuk memberi komitmen kepada agama. Kerana apa? Kerana kita nak memastikan kelangsungan agama ini berterusan. Bukan hanya pada kita. Kita mungkin Ustaz Ambia, kita kena berdakwah di luar rumah Ustaz. Kita banyak bercakap dengan orang di luar rumah. Tapi kita tak sempat kadang-kadang untuk memberi perhatian dalam rumah. Sebab itu pentingnya ada isteri yang boleh memberi komitmen kepada agama. Supaya apa? Kelangsungan anak-anak yang ada itu adalah anak-anak yang boleh melangsungkan perjuangan agama seperti Nabi Musa dan Nabi Isa alaihi salam. Wallahu a'lam. Itulah sedikit kesimpulan bagi juzuk yang ke-28 untuk kita ambil perhatian insya-Allah. Dipersilakan kembali kepada Ustaz. Baik, Masya Allah, tabarakallah ya. Sahabat Al-Quran dimuliakan Allah SWT, rupa-rupanya juzuk yang ke-28 ini mengajarkan kita tentang arti sebuah komitmen. Dan komitmen yang teramat penting adalah ketika seorang wanita mampu menghadirkannya. Wanita yang berkomitmen di dalam urusan agama, insya Allah itu akan melahirkan keturunan-keturunan, akan memberikan generasi yang terbaik. Oleh sebab itu, bagi perhatian, alhamdulillah nih Ustaz Hafiz ya, yang join dalam program Tadarus ini kebanyakannya adalah wanita yang diberi perhatian khusus di juzuk yang ke-28. So juzuk 28 ini adalah juzuk Anda. Ya baik. Jadi sekali lagi sahabat Al-Quran, sahabat IGB TV dan juga sahabat Bela Salam 87,6 FM Tasikmalaya.
Juzuk yang ke-8 ini mengajarkan kita tentang makna sebuah komitmen. Dan komitmen yang terbesar adalah komitmen tentang seorang wanita agar lahirnya generasi-generasi yang terbaik, lahirnya generasi-generasi Rabbani, yaitu generasi yang dekat dan cinta dekat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semua diberikan komitmen yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga kita terus berada di jalan yang lurus ini. Terima kasih atas kebersamaan Anda, sahabat Al-Quran, dan juga Ustadz Muhammad Hafiz, Ustadz Ahmad Fauzi Ridwan. Insya Allah kita jumpa masih ada esok hari. Jangan kemana-mana, kembali bersama kami di dalam program World Quran Hour Tadarus Al-Quran Online on Zoom, yang diselenggarakan oleh Magic Academy bekerjasama dengan Yayasan Warisan Ummah Ikhlas Malaysia, didukung oleh Akademi Sinergi Ikhlas. Terima kasih, kita tutup dengan doa subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.